Eklesiastés sinku, Temor di Dios. Warda bo pasonan ora bo ta bai na e kas di Dios, i hala serka pa skucha en bes di ofresé e sakrifisio di bobonan, pasobra nan no sa ku ta malu nan ta hasi. No sea purá pa papia, ni laga bo kurason ta lié pa menshoná un asuntu den e presensia di Dios, pasobra Dios ta den shelu i abo ta riba tera. P'esei, laga bo palabranan ta poko, pasobra soña ta bin dor di hopi esfuerso, i e bos di un bobo dor di hopi palabra. Ora bo hasi un promesa na Dios, no tarda pa kumpli kuné, pasobra e no ta hiba gustu den hende bobo. Kumpli ku loke bo a primintí. Ta mihó bo no primintí ku primintí i keda sin kumpli. No laga bo boka hasi bo peka, i no bisa den presensia di e mensahero di Dios ku esei tabata un eror. Pakiko Dios mester ta rabiá pa motibu di bo bos i destruí e obra di bo mannan? Pasobra den kantidat di soño i den kantidat di palabra tin banidat. P'esei, teme Dios. Rikesa ta banidat. Si bo mira opreshon di pobernan i pervershon di hustisia i rektitut di un provinsia, no laga loke bo mira strañá bo. Pasobra un ofisial ta vigilá otro ofisial, i tin ofisialnan mas haltu riba nan. Ademas, un rei ku ta kultivá kunuku ta un bentaha pa e tera. Esun ku ta stima plaka lo no keda satisfecho ku plaka, ni esun ku ta stima abundansia ku su entrada. Esaki tambe ta banidat. Ora kosnan bon ta oumentá, esnan ku ta konsumí nan tambe ta oumentá. P'esei, ki otro bentaha nan doñonan tin ku solamente wak? Soño di e hende trahadó ta dushi, sea ku e ta kome poko òf hopi. Ma barika yen di e hòmber riku no ta lag'é drumi. Tin un maldat penoso ku mi a mira bou di solo. Rikesa ku ta wòrdu montoná dor di su doño pa su mes daño. Ora ku e rikesa ei bai pèrdí dor di un mal invershon i e doño engendrá un yu hòmber, e ora ei no tin nada pa sostené e yu. Manera el a sali sunú for di barika di su mama, asina e lo bolbe meskos ku el a sali. E lo no hiba nada di e fruta di su trabou ku e por a karga den su man. I e siguiente aki tambe ta un gran tragedia. Eksaktamente manera un hende a nanse, asina e ta muri. P'esei, ki probecho tin pa esun ku ta traha mata kurpa pa bientu? Henter su bida e tambe ta kome den skuridat ku gran tristesa, malesa i rabia. Esaki ta loke mi a mira ku ta bon i konveniente pa kome, pa bebe i pa un hende gosa su mes den tur su trabou ku el a traha duru p'e bou di solo durante di e poko añanan di bida ku Dios a dun'é, pasobra esaki ta su rekompensa. Ademas, tur hende ku Dios a duna rikesa i propiedat, el a duna tambe poder pa kome for di nan, pa risibí su rekompensa i pa gosa den su trabou. Esaki ta e regalo di Dios, pasobra e lo no Rekordá e añanan di su bida mashá, pasobra Dios ta ten'é okupá ku e alegria di su kurason.